Nakana, "Eroki tama suruga? Mauki tidak dimakan cacing tanah? Mau?" Bapak-bapak biasaki lampa mekang? Tena anrinni biasa lampa mekang? Ya, kalau mauki mati nanti tidak dimakan cacing tanah, ada dua amalan penting yang harus kita jaga. Ada kasus, satu, ada orang di Kendari, 15 tahun sudah dikubur, 15 tahun sudah dikubur, tapi kuburannya kenapa lebaran jalan? Akhirnya pemerintah Kota Kendari mengeluarkan pengumuman bahwa seluruh kuburan yang dikena pelebaran jalan disampaikan kepada seluruh, ya, ahli warisnya, keluarganya, silahkan untuk gali sendiri. Kalau kalian yang gali sendiri, maka akan dapat ganti untung. Jadi bukan ganti rugi, ganti untung. Tapi kuburan yang tidak dipindahkan oleh keluarganya sendiri, karena dipindahkan atau digali oleh Satpol PP, maka tidak akan dapat ganti untung, apalagi ganti rugi, tidak. Alhasil, seluruh keluarganya yang dikena kuburan ini datang semua, dia gali masing-masing. Dari semua kuburan yang digali, Bapak Ibu, ternyata ada satu kuburan sudah 15 tahun itu yang meninggal, sudah 15 tahun setelah digali, ternyata papan penutupnya masih utuh. Yang kedua, bukan hanya papan penutupnya yang masih utuh, tapi kain kafannya masih utuh. Berubah tonji, tapi hanya berubah warna, tidak sobek. Setelah dibuka, ternyata jasadnya ini almarhum masih utuh, seperti saja orang yang habis mandi. Masya Allah. Maka ada yang datang bertanya kepada keluarganya, apa yang membuat ini almarhum sehingga jasadnya dijaga oleh Allah sampai jasadnya batangkalenna, ya, tena nakanre olo'-olo' irawa tana. Maka nakana ana'na, "Anne kebiasaanna bapakku, nasaba' dia guru SD, kebiasaanna bapakku adalah dia senantiasa mengaji, membaca Al-Quran. Tena natinro punna tena nangaji rong, tena na'lampa ri sikolanna angngajara' punna tena nangaji rong." Bahkan menurut kesaksian kepala sekolahnya, bahkan di sekolah pun dia senantiasa membaca Al-Quran. Itu satu. Yang kedua, kasus yang kedua, dekatji kasusnya. Ada di Maros, Kabupaten Maros. Ada yang pernah dengar namanya Haji Bado? Ya? Ibu, Ibu, kenal Haji Bado? Tidak toh? Kira ada jodoh iyo. Itu Haji Bado 3 tahun, 3 tahun meninggal. Setelah 3 tahun, ternyata Pak Sahrul punya proyek, proyek nasional pembangunan kereta api Makassar Parepare. Kuburannya kena lintasan rel kereta api. Maka kuburan yang kena lintasan rel kereta api juga dipindahkan. Alhasil, salah satu kuburan yang dipindahkan yaitu kuburannya Haji Bado. Haji Bado ini adalah pemilik SPBU, pom bensin yang paling besar di Kota Maros. Apa yang dilakukan Haji Bado selama hidupnya? Ternyata, Bapak Ibu sekalian, ada dua pondok pesantren yang santrinya dikasih makan oleh Haji Bado. Makan pagi, makan siang, makan malam ditanggung makannya oleh Haji Bado. Kemudian ada dua panti asuhan juga ditanggung makannya santri-santrinya, anak panti itu, siang, ya, pagi, siang, malam ditanggung. Dalam artian, ternyata ini Haji Bado amalannya adalah banyak bersedekah. Jadi ini yang kita bahas malam ini, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian, kehidupan di alam kubur, sesungguhnya di alam kubur itu jauh lebih lama daripada kita hidup di dunia ini. Mau bukti, sejak Nabi Adam alaihissalam sampai saat ini sudah berapa ribu tahun. Nabi Adam alaihissalam dalam riwayat kurang lebih hidup 1000 tahun. Nabi Nuh berapa tahun? 800 tahun. Berapa lamami? Sedangkan umat Rasulullah dunia. Pertanyaannya kemudian adalah, coba bedeng kibayangkan nih, kibayangkan sai bedeng. Kira-kira punna moterekki anne ri tampakka, nallante ri ballatta, Bapak Ibu, pas allanteki nia' mangkai malaikat maut antayangki ri ballatta. Ibu, ngapa sanna' kamma? Mallaki mate? Ya? Punna mateki bedeng ammuko ammembara, Bapak Ibu sekalian, apa amalan yang akan menolong kita di dalam kubur? Apa yang akan melindungi kita? Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, kalau kita mau dengan dua contoh ini, maka salah satu amalan yang harus kita jaga adalah bagaimana kita senantiasa baca Al-Qur'an. Ibu, Ibu, nia'ja Qur'anta ri ballaka? Biasaji nisungke? Ih, ngapa naruaji? Karena biasaji. Jarang-jarang toh. Apalagi nia' HP. Dibandingkan HP, tapi siapa kisungke? Cek, cek, iya. Ibu, pi siapa HP-ta kisungke lalanna siallo sipattang? Tena nirekeng itu, tena kulle nirekeng. Bantu pai jawab. Punna le'baki sambayang subuh, bangun pagi, yang pertama dibuka HP. Mau makan, lihat HP. Mau pigi kerja, lihat. Pulang kerja, lihat. Mau tidur, lihat. Oh, Karaeng HP-ta, Bapak Ibu sekalian. Oh, tena nakkulle nirekeng pi siapa nisungke anjo HP-ta. Pi siapa nibuka anjo grup WA-ta, tena le'ba' nirekeng. Dibandingkan dengan berapa kali kita buka Al-Quran di rumah, berapa kali kita baca Al-Quran. Padahal, Bapak Ibu sekalian, Al-Quran inilah yang akan menolong kita ketika berada di dalam kubur. Ibu, di mana dikubur almarhumah? Pattalassang. Jaiji angantaraki? Banyak ji toh. Siapa ukuranna anjo kuburanga? 1 kali 2, dalamnya 2 meter. Oh, ternyata Bapak Ibu sekalian, punna ngalleki pappilajarang anrinni, Bapak Ibu, ternyata sangkammaji tampatta, tau lompoa balla'na, sangkammaji tampatta, Bapak Ibu, ukurannya kurang lebih 1 meter lebarnya, 2 meter panjangnya, dalamnya 2 meter, Bapak Ibu sekalian. Tena najai tampatta, Bapak Ibu. Pertanyaannya adalah, luara' atau tena? Seppaki tau. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, biasa mate lampu rinni? Sassangi tena? Nassami, Ustaz, sassangi. Anjo ri kuburanga, Bapak Ibu, kira-kira la'bi sassangi atau singaraki? Sanna' sassanna, Bapak Ibu sekalian. Makanya pertanyaannya, apa lanluar ri kuburanta, apa lansingar ri kuburanta? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, naingatkanki dalam sabdanya, "Nawwiru buyutakum bitilawatil Qur'an." Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Qur'an. Antu sitojeng-tojenna ballatta, Bapak Ibu, tallu ballatta. Dek, tallu ballatta. Balla'na almarhum ini bersama dengan anak-anaknya. Ini balla' jasadnya, balla' batang tubuna. Ballatta yang kedua, kata Nabi, "Al-jasadu baitur ruh." Batang tubuta inne balla'na ruhta, nyawata, balla'na atinta. Yang ketiga adalah kuburanta, iaminjo ballatta poeng yang ketiga. Makanya Bapak Ibu sekalian, orang yang senantiasa membaca Al-Quran itu akan diberikan cahaya oleh Allah. Orang yang rajin baca Al-Quran, hatinya pasti bersinar. Yang dengan cahaya itu, dia akan melakukan kebaikan, Bapak Ibu sekalian. Deh, Ibu. Ibu, nah, jari singarri kuburanta dengan bacaan Al-Quran. Selagi kita masih hidup, rajin laloki ammaca Quran. Nakana ulamata, yang dimaksud dengan ahli Quran adalah mereka yang senantiasa membaca Al-Quran setiap hari, teai jaina. Punna kulleki maca Quran lalanna siallo sipattang se're juz, alhamdulillah. Punna tena, sitenga juzmo. Punna tena, 10 halamanmo. Punna tena, lima halamanmo. Tena kukkulle, Ustaz, lima halaman nasaba' sibukka. Rua halaman. Ustaz?" "Setengah halamanmo." Deh, yang penting setiap hari. "Tena kukulle, Ustaz." "Iya, satu ayatmo." Nasaba' nakana Na'bita, inai-nai ammaca Qur'an, antu alif lam mim teai se're huruf, melainkan tallu harupu. Alif satu harupu, lam se're harupu, mim se're harupu. Jari ammuko, mulai maki se're ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallahul azim. Satu ayat. Ammuko tambai pong. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Se're ayat. Tidak apa-apa. Yang penting rutin setiap hari istiqomah. Maka insya Allah itulah bacaan Quran yang akan menolong kita, memberikan, ya, cahaya di dalam kubur kita. Ustaz, angngapa anjo tau 15 tahun, sallomi ammoterang, sallomi le'ba' nilamung, natena nakanre olo-olo? Angngapai? Nasaba' antu tau ammacaya Qur'an, punna le'ba'mi nikuburu', maka syafaat Al-Qur'an membungkus dia dengan cahaya. Ibu, Ibu, angkemae gallang-gallang anjo tallasa'? Rate tanai atau rawa tanai? Dalam tanah toh? Kenapa itu cacing gallang-gallanga ilalang tanai attallasa'? Angngapa natena ri tompo'na? Iya, tanaya. Nasaba' antu gallang-gallanga, cacinga, Bapak Ibu sekalian, itu takut dengan cahaya. Mallaki ri battu ri singaraya. Punna erokki butti, ammuko, mae maki angngeke butta, kiallemi injo gallang-gallanga, kipantamai ri galas akuaya, nampa kiboli'mi rawanganna lamputa, mulai mangngaribi, sa'genna bari'basa', teaki matikangi lampua, ammuko punna bari'basa', ciniki injo gallang-gallanga, attallasiki atau tena. Mati. Ternyata, Bapak Ibu sekalian, hasil penelitian menunjukkan mati. Antomi saba'na angngapa almarhumah ini yang ada di Kendari, Bapak Ibu sekalian, itu tidak dimakan cacing tanah karena disebutkan dalam hadis, antu bacaan Qur'anta, Bapak Ibu, punna le'ba'mi taua niroko, antu bacaan Qur'anta nalangi ri pelukang dadata, amminawangi ri lalang pelukang dadata kammanne. Jari punna nia'mi battu malaeka' Mungkar dan Nakir, na nakuta'nammo almarhumah, nasaba' ini almarhumah lalanna tallasa' biasa todong ammaca Qur'an, maka pahala bacaan Qur'annya dia keluar. Keluar dalam bentuk cahaya, berdiri di samping kanannya. A'ta'bangkami malaeka' Mungkar akkuta'nammi, "Inaiko kau? Angngapa nunia' ammenteng antueng?" Naero' lakukuta'nang ini Sabi Daeng Ngiji binti Musa. Ero'i lakukuta'nang, "Angngapa nunia' ammenteng, inaiko?" Apa nakana anjo cahayaya dalam bentuk wanita yang cantik? "Saya adalah bacaan Al-Qur'an." Makanya Bapak Ibu, punna ero' anggappaki pembelaan di dalam kubur, maka nia' laloki, ya, rajin-rajin baca Qur'an. Itu amalan yang pertama. Kemudian Bapak Ibu sekalian, insya Allah dimuliakan oleh Allah. Apa yang akan meluaskan kuburan kita tidak lain kecuali dengan amalan sholat kita. Jaga sholatta, teaki belle-bellangi sambayanta, teaki. Iya. Nasaba' angngapai? Nasaba' sallang lampakaluara' kuburanta, iami antu amalan sambayanta, Bapak Ibu. Punna kiassengi sitojeng-tojenna sambayanga, maka saya yakin dan percaya, tenamo, tenamo takaluppa sambayang, tenamo nakibelle-belleangi sambayanta, Bapak Ibu. Punna kiassengi sitojeng-tojenna sambayanga, nasaba' antu sambayang sitojeng-tojenna, iami antu kesempurnaan penciptaan kita. Cuma punna nibahas ini laku dulu. Lohor empat rakaat itu adalah simbol dari empat, ya, depan, belakang, kiri, kanan. Asar empat rakaat adalah simbol dua tangkai, dua kaki, dua tangan. Maghrib simbol tiga lubang, lubang mulut, dua lubang hidung. Kemudian Isya empat rakaat, simbol dua mata, kemudian telinga. Kemudian subuh adalah bergabungnya dua, satu jasad, satu ruh atau batiniah. Inilah kesempurnaan tubuh kita. Makanya nakana Nabita, sitojeng-tojenna tu tenaya assambayang, itu bagaikan mayat yang berjalan. Jari punna tenaki sambayang, itu bagaikan mayat yang berjalan, Bapak Ibu sekalian. Makanya nia' laloki jagai sambayanta, teaki belle-belleangi sambayanta. Assambayangki lagi, na boleh jadi antamaki neraka. Disebutkan dalam Al-Quran, "Fawailul lil musallin." Celaka orang yang sholat, akan mendapatkan neraka Wail. Assambayangi, tapi anggappai neraka. Angngappai? Nasaba' assambayangji, tapi tena najaga sambayanna. Jari parallu nijaga sambayanga. Iya, disingkat kini. Deh, jaga sambayanga tallu. Satu, jaga wattuna. Teaki tunda-tundai sambayanta. Nasaba' anjoi mae ri kampongku iya ri Swiss. Isenji Swiss, Bu? Ibu, Swiss. Seputar wilayah Samata dan sekitarnya. Anjoi ri kampongku punna nia' pannyoriang, jai-jai baine tena nassambayang. Apalagi punna lampaki ngantara bunting, Pak. Jaiangi baine tena sambayang. Contoh, contoh. Contoh, anggaplah Pak Desa mau diantar pergi menikah di Sungguminasa. Contoh ji ini Pak Desa nih. Tena kusuro nambaiki poin. Ya. Anggaplah toh Pak Desa mau menikah di Sungguminasa. Akad nikahnya jam 10 pagi. Karena akad nikah jam 10 pagi, maka kira-kira tette siapa ki lampa rinni? Supaya tidak terlambat. Paling lama jam 9. Betul? Oh, sepakat bapak-bapak. Jam 9 kita berangkat. Sebelum jam 9 nia' ngaseng bapak-bapak naerang otona. Najejer otona pantarang. Nia' oto 30, 50, 70 mobil berjejer. Tapi begitu berkumpul semua mobil, bapak-bapak dalam semua songko' gurunya, baju batiknya, jasnya, oh, cila' ngaseng sapatunna, tenapa nanjari tau a'lampa. Angngapa na tenapi nanjari a'lampa? Nasaba' tenapi paerang bosaraya battu. Anjo paerang bosaraya ibu-ibu ka, gadis-gadis ka, besti-bestia sementara mode. Nanti tisalapan minne. Oh, sallo mintaunya, mode intu, Pak. Ibu-ibu ka, salloi. Ciniki bajunna. Siapa lamari rassi bajunna daripada katte? Betul tidak? Tallu lamari. Betul? Teapi injo lamari jilba'na, sapatunna, teaipi. Salli mintongi, ka punna kuciniki injo bai-bainea karaeng, punna mode ka sallo mintongi Bu Dewan di. Iya. Salloi ka anjo pertama kucini injo na dasar kirong. Dasar-dasar. Dompul-dompul. Lewanya na dompul-dompul, baru nagosok. Sudah nagosok, baru nakuas. Sudah nakuas, baru nacet. Apa catnya? Warna-warna pink sini. Warna-warna hitam sini. Betul tidak? Kalau bukan pink, warna-warna ungu gitu loh. Ah, hidungnya mau tongi, mau dilihat bilang mancung hidungnya. Oh, ada lagi putih-putih di sininya. Sudah itu belum pi. Bibirnya terakhir. Alisna rong. Alisnya yang sudah bagus dari Allah, sudah natural, enak dilihat. Oh, ternyata nakana tumpul, tumpul pangkal, tumpul ujung. Jari nacukkuruki. Nalle sike'de'. Le'ba' injo natambai aspal. Pas di ujungnya belok kanan. Ujung-ujungnya lagi nakasi runcing-runcing. Sudah itu ini lagi nakasi hitam ya, nacellek lagi. Nampa ini nakasi kayak lidah ular. Cepat. Sudah itu bulu matanya yang ringan, tidak merepotkan kalau berkedip, natambai sering. Potong di dia, bilang tebal ki bulu matanya. Baru nakasi lenti-lenti. Jadi sinampe setengah masa mikkida. Setengah mati mi, pelang-pelangi punna kidai. Katukuruki sallang. Le'ba' injo muncenna sedeng. Betul tidak? Iya ngaseng disallo-salloi. Le'ba'i mode, tenapa nale'ba' bayunna se. Sallo se. Ibu, ibu, ibu. Apa sessa bura'nea kamma-kamma anne? Biaya jahit baju. Betul tidak, Pak? Setiap ada pengantin, anjai'mi sedeng. Nasaba susah tongi ka nibagiangi kain. Nakke masukku tu teako kain. Teako kain bagiangi. Panjai. Anne kain nasereangi nampa tena nasare panjai. Sessaki katte. Betul tidak, Pak? Iya. Iya. Asangkamma ngasengi bajunna nia' lampa mange, ikatte kodong bajutta, oh, karaeng. Iya. Iya, kutanami bapa'na anne. Paling baju batiknya tiga, paling banyak lima, betul tidak? Tapi anne ngaseng anne. Tallu lamari. Nasaba' tallu lamari bajunna yang paling sallo-salloi. Antama' assulu' nakana, "Ayah, cocok ji ini." Biasa ballisi' nakana, "Eh, cocok. Apapun yang engkau pakai, sayang, cocok sekali." Nabilang, "Ih, betulan ki?" Kubilang, "Betulan ko." Tapi jujur, sayang, kalau aku mau memilih, aku lebih suka engkau natural. Karena aku meminangmu bukan karena skincare-mu, tapi aku meminangmu karena wajahmu yang natural. Iya, tapi oh lala, apa natural? Makanya Bapak Ibu, hati-hati ki, Pak. Ya, hati-hati ki, apalagi punna DP-na kebo', oh, gassing ka tena natural. Gassing karena pengaruh RDL. Iyo, kebo'na mamo rupanna, timbo wara', napacinikang, ya. Nampa bangkenna, oh, karaeng, barumbung. Masya Allah. Akhirnya apa? Nia' ngaseng tommi tu bantu, nampa sitayang-tayang itu punna baine. Sitayang-tayangi. Nia'mi bantu untu tette' 10. Biringmi tette' 10, nampa nia' ngaseng bantu. Akhirnya kita berangkat di sini jam 10. Tiba di Sungguminasa, ternyata macetki karena lewat Samatai, macetki di bundarang. Lussai nyawana Pak Desa, nakana mateki. Iya. Akhirnya lanteki naung ri Sungguminasa, Bapak Ibu, ternyata Pak KUA lussa tommi nyawana attayang. Allanteta a'bangngi taua, bangngi mansigika, bangngi tukang bangnga ri mansigika, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nakana Pak KUA, nasaba' ammaniki Masjid Agung Syekh Yusuf, lampaki rong assambayang. Ya, dari lampa ri sambayang. Anjo bapa'-bapa' kodong tetterea nia' naerang otona amminawangi taua ia ri Pak KUA. Mae ri Masjid Syekh Yusuf, assambayang. Anne salloa nitayang, teai mansiki naboya. Apa naboya? Pala. Antamaki ri palanga, nasorbo es buaya. Betul tidak? Iya, le'ba' nasorbo es buaya, naboya seng cucur bayawang. Iya, rua tallu nakanre, lima napari kaca-kaca. Tena janrini tau? Tenaja. Tenaja, sangkamanaji jai. Akhirnya apa? Banyak ibu-ibu tidak sembahyang duhur kalau ada pesta. Bukan hanya duhur, tidak sembahyang asar kalau ada pesta. Betul? Ibu, Ibu, katte mintu bainea gampang duduki tama suruga. Nakana Na'bita, antu bainea ampunting najagaji sambayanna, kemudian appuasai lalanna bulang rumallanga, ya, gampang dudu tama suruga. Apa yang ketiga? Yang penting taat pada suaminya. Jari assambayangki, appuasaki, taat pada suami. Gampangji. Nampa dosata antu katte, Bu. Bu. Makanya serius kan kita makalli. Baik, selain ri linoa nususaiki, nususai bura'nennu, ri ahera' nususaimi sedeng. Angngapai? Nasaba' yang sikuntu dosa-dosana bainea pasti ditangguhkan pada suaminya. Makanya teaki santai, Pak. Punna bainenta tena nasambayang, iya pauangi. Iya, punna tena nasambayang, berapa kali dikasih ingat, Pak? Ancammi, "Ibu, punna tena nusambayang, ruaji, kupakinta kau atau kutambaiko." Punna nuancammi kammantu, Pak, sambayang mintu. Betul tidak? Iya, tena mako sambayangi. Ana' boya nakke baine pasambayang. Ngapai? Ri boko sallannu, nujojaki, Ibu. Ibu. Tallu bura'ne katte kijojai sallo ri allo ri boko. Pertama, bura'nenta. Yang kedua, bapatta. Yang ketiga, anak laki-lakita. Iya. Jari assengi kalennu nikamaseang. Deh, punna nisuroki sambayang, assambayangki. Ibu deh, jagai sambayangta apa nampa luaraka masai kuburanta punna tenaki sambayang. Nakana Imam Al-Ghazali dalam kitabnya kitab Jamiul Usul, juga dalam kitab Hakikatus Shalah. Bapak Ibu sekalian, gerakan sholat, ya, Rukkonna sambayanga lampakaluaraki kuburanta iami antu ia rukkuka. Iya, ngapai? Susana antu, tena ceramah kau turere. Oh, iya. Iya, teki tersinggung ina. Ya. Bapak Ibu sekalian, ya. Rukkonna sambayanga lampakaluaraki alam kuburta sallang iami antu rukkuka. Ini yang akan mendorong alam kubur tanah itu sehingga luas, seluas langit dan bumi. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Nia' laloko ampala' ampunang mange ri Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat sambayannu. Supaya apa? Nasareko suruga seluas langit dan bumi yang diperuntukkan untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa itu? Disebutkan di awal surah Al-Baqarah, "ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين." Orang yang senantiasa muttaqin itu adalah وأقيموا الصلاة، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Jadi tanda orang yang bertakwa, anu tappaka mange ri Allah Ta'ala, anu mallaka mange ri Allah Ta'ala, iami antu tau naentenganga sambayanna. Iya. Jari sambayang, punna nipelajari sambayanga, rua antu hakikina sambayanga sitojeng-tojenna. Nia' sambayang secara syariat. Ya, antumi nanacinika mata kasara angkana issambayangi Pak Imang nasaba' akkata'bere', nicini' akkata'bere'. Angkana tongi Allahu Akbar, nilangngere' angkana Allahu Akbar. Rokkoki, asujjuki, ammempoi, barisallangki. Antu adalah syariatnya. Dalam artian sholat syariat. Kemudian ada sholat daim, hakikina sambayanga. Antekamma anjo? Parallu rua-ruana nijama, parallu rua-ruana niasseng. Nasaba' jai tau assambayang, tapi jai tong tu tena, jai tau sambayang, tapi sitojeng-tojenna sangkammaji tena nasambayang. Nasaba' tujuanna sambayanga rua, Bapak Ibu. Pertama, إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Sitojeng-tojenna Allah Ta'ala, nakkemi na Allah Ta'ala, nakana Allah Ta'ala. Nasaba' nakke Allah Ta'ala nia' laloko anynyomba akkusiang mange ri nakke, antekamma caraku Karaeng akkusiang mange ri kau, وأقم الصلاة, assambayangko. Untuk apa sambayanga Allah? Untuk angngu'rangiko mange ri nakke. Jari punna assambayangki taua, inai niu'rang? Inai niu'rangi, Bu? Allah Ta'ala. Teai Cici. Teai Ari. Nasaba' nia' antu tau assambayang, "Allahu Akbar." Ari sanga ammuko. "Allahu Akbar." Jatuh tembok cicilangku. "Allahu Akbar." COD-ku muko. Dek. Jari sitojeng-tojenna sambayanga antu angngu'rangi mae ri Allah Ta'ala. Apakah hanya di dalam sholat kita ingat Allah? Tidak, di mana pun kita berada, angkemaiki lampa, angkemaiki buntulu, tetap kita ingat Allah. Itulah sebabnya orang yang selalu ingat Allah, maka itulah yang dikatakan orang yang sholat secara hakiki atau sholat daim. Ya, sambayang daim. Ya, nasaba' terpautmi hatinya mange ri Allah Ta'ala. Jari parallu nijaga sambayang, Ibu. Nasaba' sambayang antu lalluari kuburanta. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, apa lanjawabki pertanyaannya malaikat Mungkar dan Nakir sallang? Ibu, Ibu, biasa kilangngere to keleng-kelonna dalam kitab Tul Qiyamah. Na punna le'ba'mi antu taua nikuburu', nia'mi battu antu malaeka' Mungkar wa Nakirun, naerang palu-paluna siagang 70 sulapa'na, naalle nasese buttaya, nanapabaung tau beru matea. O tau beru mate, o tau beru a'lingka ri anja, ambaung mako nai' Sabi Daeng Iji binti Musa, kamma-kammanne lakukuta'nangko. Apa pakkuta'nanna? "Man rabbuka, inai karaennu?" "Man nabiyuka, inai nabbinu, ma dinuka, apa agamanu, aina kiblatuka, angkemae kiblatnu, man imamuka, inai imammu, man ikhwanuka, inai sari'battannu. Na punna nijaga sambayanga, Bapa' Ibu, sitojeng-tojenna antumi sambayanta, lanjawabki pertanyaannya malaeka' Mungkar wa Nakirun. Ya? Punna baji'mi sambayanta, biasaki kata'bere' punna akkana malaeka' Mungkar wa Nakir, "Oh, Daeng Ti'no!" Nia' Daeng Ti'no? Tenaji? Nia' to? "Oh, Daeng Ti'no! Oh, Daeng Iji! Inai kalaennu? Nasaba' Daeng Iji najaga sambayanna, biasa kata'bere', naangka' kata'bere'na, maka pahala kata'bere'na yang akan jawab. Man rabbuka, inai kalaennu, Daeng Iji? Allahu Rabbi." Najawabki Allahu Rabbi, nasaba' pahala kata'bere'na anjawabki dengan sendirinya. Akkuta'nangi poeng malaekaka, "Man nabiyuka, inai nabbinnu?" Nasaba' biasaki syahadat ilalang sambayang, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Biasaki assalawa' lalang sambayang, maka pahala syahadat dan salawat lalang sambayang, iami anjo lanjawabki, "Man nabiyuka?" Muhammadin Nabi. Muhammad nabiku. Jo, baji'na punna nijaga sambayanga, tapi punna tena nijaga sambayanga, jojaki sallang lippu nawa-nawanta. Iya. Contoh. Ya. Ya, ibu, ibu, ibu. Ibu, ibu. Nai arenna ibu warna hijaua? Ya? Ibu, nai arenta, Bu? Ika ibu kuntilanak ini codo. Iya. Ibu, nai arenta? Haji Ratu. Iya. Nia' derajatan ri. Nia' minawang bapa'na? Iya, Bapak. Oh, iya, alhamdulillah. Haji Nambung. Oh, iya. Raja dan Ratu. Ibu na, punna tenaki sambayang, kibelle-belleangi sambayanta. Weh, langkemaeko? Nakana sallo dudu sambayang, Ustaz, ka. Ya, Bapak Ibu, di, jari parallu jaga sambayang. Punna tenaki sambayang, jojaki sallang nawa. Gampang dudu memang ini pertanyaannya, "Man rabbuka?" Inai karaennu? Gampanna ja. Memang gampang anrinni, tapi lawa kuburuka tena na gampang, sari'battang. Tena, angngapai? Iami tampa' paling sassang, iami tampa' paling seppa', iami tampa' paling jai olo'-olo'na. Bahkan ada ular satu ekornya ratusan bahkan ribuan kepalanya. Siapa yang didatangkan ular itu adalah mereka yang melalaikan sholatnya. Nia' battu kuta'nang, "Wahai Aji Ratu, man rabbuka? Inai karaennu?" Nasaba' jojaki annawa-nawai, kialle mami inni jawabanna ana'-anaka, nah. Iya, kanne kamma-kamma anne ana'-anaka, Pak. Iya, pengaruh jammang, ya. Iya, laing nikuta'nangangi, laing tong biasa najawabkangi. Apalagi ana'-ana' kamma njo mae lompona. Nasaba' nia' pengalamangku ri Mangkasara', lampa injo ceramah ri Mangkasara', Bapak Ibu. Iya, ternyata nasarema anjo titik Google Maps. Nasarema titikna, ternyata titiknya salai. Nakanami Mbak Google, "50 meter dari depan, belok kiri." Begitu saya belok kiri, lorong buntu. Nasaba' lorong buntu, mutar ma'. Akhirnya lurus ka lagi, nabilang lagi, "Belok kiri, belok kiri, Mak, lurus, kuikuti di belakang." Ternyata sampai di titik, bukan tenda begini, tapi empang. Bukanna pampang, pampang dua. Ada empang. Nasaba' empang kutelpongi yang punya acara, "Eh, salah titikna yang nukiringa, empang ini kugappa, angkemae?" Nakana, "Eh, mutar tu, Ustaz." Salah memang itu, mutar ma'. Eh, ternyata tena kugappa-gappai. Nasaba' lorong ca'di, ammantang mani ana'-ana' anjo ri bale-balea, sangkamma injo mae, tempat pammempo-mempoang. Nia' ana'-ana' anjo umur-umur 12 tahun, 9 tahun, 8 tahun lah. Wattunna viral latto-lattoka. Iya. Akkarena latto-latto minjo nia' tanding latto-latto, ta, ta, ta. Nia' nangalli gaya, ta, ta, ta. Ammantang manjoi. Kan jatuhna latto-latto ka tena mentoi kulle tinro allo, di? Atau rinni maya tena jaya? Anjo ri lorong ka ujung lorong, pukul lorong, punna sulu tanding. mama'na, "Passami anak-anaka keluar main latto-latto, kita juga masuk main latto-latto." Naung makkala. Latto-latto apa katte? Ah. Ah. Bapak Ibu. Ammantang manjo akkuta'nangi, "Andi', erokka akkuta'nang, angkemae lorong delapan?" Apa nakana? "Kamu nanya." Coba beng, Pak Desa, Pak Desa, Pak Desa, Pak Tallasa. Tau lamaiki kantor camat, nampa kikuta'nangki anak-anak kammanya, angkana nia'mi allallo Pak Desa pallantikang, nampa kamma jawa-jawabanna, "Kamu nanya." Tekamma kasihan-kasihatta. Eh? Tekamma Pak Desa. Pasti bambang itu. Nakke bambang Pak Dai, bambang mulai battarawa sanggenna nai', ero' dudu kutai pakata. Wala inne minawana ni kemangkan ini. Tapi malla-mallaka kutempa karang sallo na nakana nia' ngaseng battu nommatte. Maemi kusapu-sapu, "Andi', lorong delapan tong Fantasia kebetulan, nakke laccarama kan nakke, tong paccaramaya pi nampa kelihatan ini gamisku." Kupaguluji ro nai'. Iya, paguluji nai'. Makanya gampang doji tu ustazka, ka bajunna kamma jinne. Iya. Jari guluji nai', Bapak Ibu, ya. Akhirnya, kukana nakke laccarama, Ndi', lorong delapan tu Fantasia. Oh, cocokmi. Anrini motorta, tena kulle antama motorka. Kibolo'mi rinni, rinni. Kuagangke ta. Kok dari tadi ke? Iya, coba beleng. Sallang punna natanyaki malaikat Mungkar dan Nakir, tenaki sambayang, allami inni gayana anak-anaka. Kira-kira natolong jaki malaikat Nakir? Nakana malaikat Mungkar, "Wahai Aji Ratu, man rabbuka?" Kiallemi nawa-nawa tong, nakana, "Ih, le'ba'i kulangngere' ceramah Ustaz Anci." Nakana, "Ih, kamu nanya." Kira-kira apa nakana malaikat Nakir? "Oh, Mungkar, alle palu-palua, sanging 70 sulapa'na tunrungangi naung, nampanna nia' aji ri kamanne." Contoji. Aji de, tekilarroi ajina. Nalarro tena kilarro to? Masa larroki sampai tena aja. Ibu, jari parallu jaga sambayanga, punna eroki, ya, kita juga tidak diganggu oleh binatang-binatang kecil di dalam kubur. Iya, nia' laloki pa'matu-matui Qur'anta, ki maca laloki Qur'an, macaki Qur'an. Deh, macaki Qur'an. Nasaba' antu Qur'anga sitojeng-tojenna, ya, inai injo Qur'anga sitojeng-tojenna? Le'ba'i Aisyah nikuta'nang ri Abu Bakar, "Anakku Aisyah, antekamma injo akhlakna Nabi?" Apa nakana Aisyah? "Punna erokko ngissengi akhlakna Nabi, ero' nicini' akhlakna Nabi, iami antu Qur'anga." Jari antu Nabi, ya, Bapak Ibu, sitojeng-tojenna adalah jelmaan dari Quran juga hakikinya. Makana punna nibacaki lalang Quran, na jai tu. Yasin. Apa artinya Yasin? Hanya Tuhan yang mengetahui. Dalam terjemahan, betul? Antu Yasin sitojeng-tojenna ditujukan pada Muhammad, itu adalah Muhammad. Hai sin ya artinya hai, sin artinya al-insan. Insan yang mana? Muhammad. Hai Muhammad. Toha. Siapa itu Toha? Hanya Allah yang Maha Mengetahui kalau dalam terjemahan Kemenag. Tapi sitojeng-tojenna Toha itu adalah dari Al-Mustafa, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi la'bu punna dibahas. Di, makana sinai-nai rajin ambaca Quran, maka Nur Muhammad yang ada di dalam dirinya, Nur Muhammad akan terpancar. Makana ada Nur Muhammad arti dalam dirinya. Pada saat dia di dalam kubur, maka Nur Muhammad meliputi dirinya. Yang kedua, terakhir. Selain rajinki ammaca Quran, punna tenaki kulle ammaca Quran, nia' laloki biasa assare-sare. Ibu deh, Ibu. Apa sanna kamma injo ballea? Iya, sa'baraki na. Bela-bela tu kanre Jawaya. Rajin-rajin kassidakka na. Ibu na. Nasaba' anne sidakkaya sitojeng-tojenna nisebutkan dalam hadis kursi, nakana antu kuburanga setiap hari antu berteriakki kuburanga, alam kuburka. Nakana, "Oh, ana' cucunna Adam, inakkemi anne tampa' kaminang jai olo'-olo'na, jai binatang buasna, jai olo'-olo', jai gallang-gallang, jai ulara'na. Maka angngerang laloko racunna battu ri linoa." Apa racunna? Iami antu assidakka. dari empat golongan yang dirindukan oleh surga. Ikatte mungkin appalaki suruga mae ri Allata'ala, matemi sedeng. Biasaki appala' suruga to? Oh, Karaeng, punna mate asallang pantama' laloka ri suruga. Betul? Tapi punna katte appala' belum tentu nasareki Allata'ala. Sangkamma tong punna appalakki, erokki pupu'. Erokki pupu', appalaki ri Pak Desa. Nampa KK-ta, KTP-ta, KTP Desa Pattallassang. Nasareki Pak Desa pallantikang? Tena, anne ngaseng susai inni kamma-kamma pertanian nih, zonasi. Betul tidak? Makanya rubah-rubahnya. Rubah-rubah pemimpinga. Setuju tidak? Mana pun nia' Demokrat ini. Ka presidennya jadi pintar, teai dewanna, betul tidak? Makana nakke tena kubicara, tena kukampanye anne. Punna erokki pemimpin yang calon wakilnya namanya Muhaimin, itu pilih. Atau erokki yang nama presidennya namanya Anies, pilihmi. Atau erokki yang nomor 1, nomor 1 mo. Atau erokki yang singkatannya Amin, itu mo. Nih, teaki sangngero patolo-toloi. Iya, iya. Betul tidak? Iya, nala laporoka. Ka musim kampanye ni kamma-kamma ni, ka nakke ni jubirna tonja Amin. Ka punna erokko pilei Amin, alhamdulillah, punna teako, Anies. Ka tena naberubah, punna tena berubah pemimpinga, betul tidak? Anu le'baki niasseng injo ia lalloang kana kamma tonji injo kartu-kartu, kartu-kartu, kartu-kartu. Betul tidak? Nakana kartu prakerja. Laniapa kartua punna tena jamang? Betul tidak? Nakana kartu stunting, laniapa kartu stunting punna ka'jala ngasengi apa-apaya? Ka tenaki malli susu, betul tidak? Kartu usia tua, menanggap aja usia tua. Bapak Ibu, iya. Iya, kumallakkang ruaya ri boko, ya, ngaseng kale instruksi. Kale bae baru-baru battu ri Jakarta nih. Istora Senayan, Gelora Bung Karno. Nih? Lampaki. Battuki. Ini baru-baru di Jakarta nih. Iya, yang dilakukan APDESI. Ini baru November kemarin, tena? Alhamdulillah. Tenanya gue seng kadang dapat tahu instruksi. Tapi mana kita dapat instruksi, dia dipercaya masyarakat karena ini pilih. Betul tidak? Namanya demokrasi. Ini Ustaz ka tena namangngarakang ini, apa aja? Bapak Ibu sekalian, ya, pertama assidakkaki, rajin-rajinki sidakka. Inai parallu nisidakkai, appilajarki lalang Kuranga, parallu nisidakkai berdasarkan Al-Baqarah ayat 215. Pertama yang harus disedekahi, Ibu, iami antu tau toata. De, kajai ta'bale-bale kamma-kamma anne. Le'bai tarima teai tau toana lampa nataraktir. Nakke ngaseng aganna lampa nganre bakso, lampa nganre nyo'nyang. Teai tau toana nakeo. Tena anrinni ri kotayaji ai. Anrinni agannaji. Bapak Ibu, tau toata rong, Ustaz, tenami nakke tau toaku. Matemi, manna poeng mate. Punna selama ini engkau kasih 500 ribu selama hidupnya, maka ketika dia mati, 500 ribu itu tetap harus jalan, kasih masuk di masjid atas namanya. Begitu caranya. Ustaz, lebih kaya mamaku, lebih kaya bapakku daripada saya. Uangnya dia miliaran, saya kodong tidak ada tabunganku. Kateai jaina. Contoh, contoh. Aji Ratu. Aji, siapa anakta, Aji? Rua. Lima ngaseng nibunting. Alhamdulillah. Nia'mo cucu. Alhamdulillah. Aji, mungkin jai memangji doetta. Tapi kira-kira punna naerangangki setiap minggu anatta 10 sa'bu, rannuki tena? Rannu. Jadi tadi, tapi adalah bagaimana bentuk perhatian anak kepada kedua orang tua. Jadi teai jaina. Nakke makana selama tallasa' ammakku, Alhamdulillah, minimal 10% setiap ada uang masuk di rekening atau setiap ada uang kudapat, minimal 10% mesti kukirim ke mamaku. Jari punna kurekeng-rekengmi angkana i nia' mapissampulo akkiring kali 10%, anggaplah 100.000 kali 10% berarti 10 kali kali 100.000 berarti 1 juta mi toh. Punna kurekeng-rekeng, oh, kan 1 juta ini. Kuerammi cucunna seng motere'. Kuerangammi cucunna. Oh, nakana, "Inai battu, cucungku, kanang-kanangna. Alhamdulillah." Pas annya lamotere', nialleammi sare. Sare. Nisare sibilangang sa'bu, ruang bilangang sa'bu. Betul tidak? Iya. Anu tena nabalanja tu tatoaya. Manna tena nabalanja, naboliki. Inai nabolikang punna teai ana'na cucunna. Betul? Iya. Iya. Tapi punna gi'gilikko, oh, pacce nyawana. Betul tidak? Kapang pacce nyawana tau toaya, nasappa atattija ri atinna, oh, karaeng palla'na nyawana anakku, jaiji gajina, jaiji doenna, na tena sikamma nau'rangi akaraeng. Maka di saat itu malaikat akan catat. Terbuka aras, berguncang aras, maka kita akan dicatat sebagai anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Anak yang durhaka kepada kedua orang tua, jangankan dia masuk surga, ya, baunya surga saja dia tidak dapat. Ridhollahi fi ridhol walidain, wa sukhtullahi fi sukhtul walidain. Makanya Bapak Ibu sekalian, sekali lagi, rajin-rajinki sedekah, karena sedekah itu adalah amalan yang sangat penting yang akan menolong kita di dalam kubur. Itulah sebabnya kenapa orang yang telah meninggal, mulai dari Adam sampai saat ini, banyak berteriak ingin pulang di dunia. Apa mau nalakukan? "Laula akhartani ila ajalin qarib." Oh Karaeng, paoteranga Karaeng ri linoa, manna sinampe'ja Karaeng, sipakkidamatamo Karaeng, apa ero' nalakukan? "Fa asaddaqa wa akum minas shalihin." Ero' ma' assidakka, ero' tomma' gau' baji', tapi apa nakana malaekaka? "Terlambat kodong iji, kamma-kamma anne tenamo nukkulle ammotere' ri linoa deng iji. Angngapa natena nusidakka memang lalanna tallasa'nu? Angngapa nugi'gili' nusibaku?" Bapak Ibu sekalian, makanya rajin sedekah, karena amalan sedekah itu yang akan menolong kita di alam kubur. Bapak Ibu sekalian, ini yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi, ya, Ibu, Ibu, gampang dulu jaki masuk surga. Pertama jaga sholat, yang kedua adalah puasa, dan yang ketiga adalah taat pada suami. Nasaba' ada dua orang nanti akan terhalang masuk surga meskipun dia sholat. Yang pertama adalah wanita atau istri yang berdosa kepada suami. Yang kedua adalah anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Makanya Ibu, tea laloki coba-coba membantah pada suamita. Teaki lompo dudu sa'ranta mange ri bura'nenta. Iya, kajai tongi tu ibu-ibu. Oh, sa'ranna tinggi, sa'ranna bura'nenna. Betul tidak? Terlambat sike'de' naung. Betul, maiko. Ayo, mintu, tette'ko, sallo kamma tu. Na punna iya mode batena sallo nita. Masya Allah, teaki kammai. Ibu, deh, Ibu, Ibu. Iya, banyak sekali pahala itu kidapat kalau taat kepada suami, nah. Kiassengki kah bahwa sebenarnya itu kita setiap hari dapat ki pahala umroh. Ibu, ka gampang umroh kamma-kammanne atau tena? Susah dong. Tapi sitojeng-tojenna tu bainea, Pak, umroh dia setiap hari. Bahkan setiap minggu boleh dia umroh. Apa kata Nabi? Siapa istri yang melayani suami dengan tulus ikhlas, mulai dari dapur, sumur, dan kasur, dengan tulus ikhlas, maka pahalanya sama dengan dia umroh. Ya, gampang, Bu. Iya, napa nisseng? Makana, oh. Makana punna sinampe' punna motereki umroh maki. Iya. Kira-kira kulleji tawaf ini Daeng Haji, Haji Ratu? Oh, bisa nampi siapa tahu kulleji tawa. Mana ji, ayo, Nai. Mana? Umroh, Nai. Eh, Bu, Bu. Biasaki nonton ri televisia kamma-kamma anne batena Israel kodong naserang Gaza di. Maka semua orang yang meninggal itu adalah syahid. Makanya ada kesaksian yang baru-baru pulang ini, itu tampil di TV One, betapa banyak jenazah yang dia dapatkan itu darahnya tidak membusuk meskipun 1 minggu baru didapatkan. Justru dia mengeluarkan harum. Kenapa? Karena dia fisabilillah. Dia mendapatkan pahala jihad. Eh, ibu itu setiap hari dapat pahala jihad. Iya. Apa nakana Nabita? Seorang istri yang melayani suaminya tanpa suaminya meminta duluan, maka dia sama dengan jihad fisabilillah, sama dengan membunuh orang Yahudi atau orang kafir 70 orang di malam Jumat. Ammoko membara. Ya, malam Jumat. Alle kopi bapakna, Pak. Pak. Yuk, kita bantu Palestina bunuh orang Yahudi. Oh, ada tahu itu ibu-ibu, coba Ustaz, bagaimana kalau setiap malam satu kampung orang Yahudi mati? Iya. Bapak Ibu sekalian, makanya di, iya, ini serius ini, jangan lalu ki berdosa pada suamita. Kalau nasuruki sembahyang, sembahyangki, mungkin sembahyangta bolong-bolongki, tapi karena kita taat pada suami, alhamdulillah, itu yang akan mendapatkan kita surga. Kenapa? Nakana Nabita, seandainya saya bisa perintahkan kepada seorang istri untuk menyembah selain Allah, maka aku akan perintahkan kalian sembahlah suamimu. Apapun, apa juga dibilang oleh Allah dalam Al-Quran, seandainya ada yang bisa disuruh sembah selain Allah, maka seorang suami akan diperintahkan menyembah kepada kedua orang tuanya. Maka ridhonya ibu tergantung pada ridho suami, ridhonya suami tergantung pada ridhonya kedua orang tua. Mari Bapak Ibu sekalian, kita tutup pertemuan kita pada malam hari ini. Kita kembali sama-sama menundukkan kepala, seraya kita berdoa kepada Allah, kembali mengiringkan suratul Fatihah. Saya lupa, iya, berapa anaknya almarhumah? Empat? Lima? Sudah semua menikah pasti toh? Berarti 10 anaknya kalima. Dek, masih hidup semua? Alhamdulillah. Ini almarhumah tidak ada natunggu kecuali doa mami. Yang kedua, ini almarhumah tidak ada natunggu kecuali pahala-pahala gau' bajita sidakkata. Yang ketiga, iya sanna' rannuna ini almarhumah punna sering-seringi disiarahi kuburannya. Jadi rajin disiarahi kuburannya, jangan lupa bacakan Al-Quran, baca surah Al-Baqarah di kepalanya ayat 1 sampai 5, kemudian Al-Baqarah tiga ayat terakhir di kakinya. Ustaz, tena kuassengi ngaji, assalam-salam maki saja. Nasaba', ya, disebutkan dalam kitab, Bapak Ibu sekalian, Imam Hasan Al-Basri pernah bermimpi ada seorang perempuan yang telah meninggal, kemudian dia dimimpikan disiksa dalam kuburnya. Maka dia kasih tahu salah satu anaknya, anaknya ini datang berziarah, tidak ada doa dia baca kecuali dia membaca salawat sebanyak-banyaknya di atas pusaranya. Keesokan harinya Imam Hasan Al-Basri kembali nabayo-bayoangi poeng anjo bainea, ternyata anjo bainea anu le'baka mate, sallomo mate anjo Bapak Ibu, lalang kuburu'mi, ternyata tenamo nisessai. Anggappami allesso'mi ri tamang-tamang suruga, maka bertanyalah ruhnya Imam Hasan Al-Basri kepada ruhnya orang tersebut, "Apa yang membuat, ayah, subangngi kucini'ko nisessa, kamma-kamma anne tenamo nisessako, anggappamako tampa' baji'?" Apa nakana anjo ibuka? Nakana, "Nia' anakku mae assiara kuburu', nammaca salawa' irateanna pusaraku. Dia baca salawat sebanyak-banyaknya, maka itulah yang menyebabkan saya mendapatkan syafaat." Dahsyatnya itu salawat, Pak. Maka punna lanteki injo ri kuburanga le'baki barasallang, punna tenaki doa kibaca, rajin-rajin saja bersalawat. Hadiahkan salawat itu syafaatnya untuk almarhumah. Insya Allah kita akan mendapatkan keberkahan dari salawat yang kita panjatkan. Mari Bapak Ibu, kita tundukkan kepala sejenak, kita baca kembali suratul Fatihah. إلى حضرة المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إلى الروح المرحومة Sabi Daeng Iji binti Musa، إلى هذه النية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وبالخصوص يا الله، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها وأدخلها الجنة مع الأبرار. المرحومة Sabi Daeng Iji binti Musa، يا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى